Kia ora koutou, anei māua, ko Miriama, mātou ko Mire. Kei roto i te whare, e mihi ana ki a koutou. Ko te rātū, tuarua o te wiki, kianga, Māori keyword, Māori sayings and idioms, and colloquialism. Just short ones whānau, to put someone in their place, to uplift someone, just little saying. Just saying. Ka pai whānau. Our first one today, we got toru, e toru. Our first one is, you're a bit of a nosy bugger. You're a bit nosing around, eh? You're a bit nosy. Toihu. Toihu. Whose nose? Yours. Toihu. Whose is it? Toihu. Oh, you like that? Ako? Toihu. Ka pai, I'll have a go. Toihu. Toihu. Ka pai. Who's ihu? Our ihu. Ka pai whānau. Toihu. Tuarua. You don't say. You don't say. E ki. E ki. I heard you won the lotto on the weekend. I come round to see you. E ki. Yeah, you get it, whānau. E ki. Oh, you reckon, but I do. I miss you. E ki. Ka pai, which brings us to our last one, whānau. You've got a cheek, you've got a nerve coming round here and asking me for a loan because I won lotto. Whaia, tō kaha ke. Tō kaha ke. Ka pai, the strength of it, tō kaha ke. Tō kaha ke. Ka pai, tō kaha ke. Let's try that. Tō kaha ke. Ka pai, can I borrow $50? Kau. E ki. Tō kaha ke. You got a cheek to you, mate. Tō kaha ke. Ka pai, Miriama, Mere. Mātou e mihi ana ki a koutou. Ka kite, āpōpō. But just finishing, our three kiwaha whānau. Tō ihu, tō ihu, e ki, ka pai, and tō kaha ke, tō kaha ke. Mauri ora whānau, ka kite, āpōpō. Ka kite. Mere.